المبين ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت فمنهم من هدى الله ومنهم من حقت عليه الضلالة فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين إن تحرص على هداهم فإن الله لا يهدي من يضل وما لهم من ناصرين وأقسموا بالله جهد أيمانهم لا يبعث الله من يموت بلى وعدا عليه حقا ولكن أكثر الناس لا يعلمون ليبين لهم الذي يختلفون فيه وليعلم الذين كفروا أنهم كانوا كاذبين إنما قولنا لشيء إذا أردناه أن نقول له كن فيكون والذين هاجروا في الله من بعد ما ظلموا لنبوئنهم في الدنيا حسنة ولأجر الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون أفأمن الذين مكروا السيئات أن يخسف الله بهم الأرض أو يأتيهم العذاب من حيث لا يشعرون أو يأخذهم في تقلبهم فما هم بمعجزين أو يأخذهم على تخوف فإن ربكم لرؤوف رحيم أولم يروا إلى ما خلق الله من شيء يتفيأ ظلاله عن اليمين والشمائل سجدا لله أتى أمر الله فلا تستعجلوه سبحانه وتعالى عما يشركون ينزل الملائكة بالروح من أمره على من يشاء من عباده أن أنذروا أنه لا إله إلا أنا فاتقون خلق السماوات والأرض بالحق تعالى عما يشركون خلق الإنسان من نطفة فإذا هو خصيم مبين والأنعام خلقها لكم فيها دفء ومنافع ومنها تأكلون ولكم فيها جمال حين تريحون وحين تسرحون وتحمل أثقالكم إلى بلد لم تكونوا بالغيه إلا بشق الأنفس
إن ربكم لرؤوف رحيم والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة ويخلق ما لا تعلمون وعلى الله قصد السبيل ومنها جائر ولو شاء لهداكم أجمعين هو الذي أنزل من السماء ماء لكم منه شراب ومنه شجر فيه تسيمون ينبت لكم به الزرع والزيتون والنخيل والأعناب ومن كل الثمرات إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون وسخر لكم الليل والنهار والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون وما ذرأ لكم في الأرض مختلفا ألوانه إن في ذلك لآية لقوم يذكرون وهو الذي سخر البحر لتأكلوا منه لحما طريا وتستخرجوا منه حلية تلبسونها وترى الفلك مواخر فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وأنهارا وسبلا لعلكم تهتدون وعلامات وبالنجم هم يهتدون أفمن يخلق كمن لا يخلق أفلا تذكرون أفمن يخلق كمن لا يخلق أفلا تذكرون وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الله لغفور رحيم والله يعلم ما تسرون وما تعلنون والله يعلم ما تسرون وما تعلنون والذين يدعون من دون الله لا يخلقون شيئا وهم يخلقون أموات غير أحياء وما يشعرون أيان يبعثون إلهكم إله واحد فالذين لا يؤمنون بالآخرة قلوبهم منكرة وهم مستكبرون لا جرم أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون إنه لا يحب المستكبرين وإذا قيل لهم ماذا أنزل ربكم قالوا أساطير الأولين ليحملوا أوزارهم كاملة يوم القيامة ومن أوزار الذين يضلونهم بغير علم ألا ساء ما يزرون قد مكر الذين من قبلهم فأتى الله بنيانهم من القواعد فخر عليهم السقف من فوقهم وأتاهم العذاب
وأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون ثم يوم القيامة يخزيهم ويقول أين شركائي الذين كنتم تشاقون فيهم قال الذين أوتوا العلم إن الخزي اليوم والسوء على الكافرين الذين تتوفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم فألقوا السلم ما كنا نعمل من سوء بلى إن الله عليم بما كنتم تعملون فادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فلبئس مثوى المتكبرين وقيل للذين اتقوا ماذا أنزل ربكم قالوا خيرا للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة ولدار الآخرة خير ولنعم دار المتقين تمام لوان تمام Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa asyhadu an la ilaha illallah wa la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Qala Allah subhanahu wa ta'ala ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ فَازَ فَوْزًا عَظِيمًا أَمَّا بَعْدُ مَعَاشِرَ الْمُسْلِمِينَ إِخْوَانِي فِي الدِّينِ رَحِمَنِي وَرَحِمَكُمُ اللَّهُ الْحَمْدُ لِلَّهِ kembali kita mengingatkan dan mengajak untuk senantiasa memanjatkan puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas nikmat yang Allah berikan kepada kita. Di antara nikmat yang sangat besar yang Allah berikan kepada kita di malam yang mulia ini adalah nikmat berupa dipertemukannya kita dengan saudara-saudara seiman dan seislam.
Terlebih pertemuan kita ini adalah insya Allah ya, pertemuan di atas ketaatan kepada Allah. Yang mana kata Al-Imam Al-Hasan Al-Basri, beliau seorang ulama besar yang hidup di masa tabi'in, beliau pernah mengatakan, ma asarra li'aidil mu'min min an yara waladan au walada waladin au akhan au amiman muti'an lillahi azza wa jal. Yang artinya, tidak ada sesuatu yang lebih menyejukkan pandangan bagi orang-orang beriman, ya, melebihi apa? Melebihi ketika dia melihat anaknya, cucunya, saudaranya, temannya muti'an lillah, dalam keadaan sedang mentaati Allah Subhanahu wa taala. Itu ya. Itu adalah apa? Pemandangan yang paling indah. Ketika apa? Kita melihat saudara seiman, ya, teman, keluarga, mereka sedang menjalankan ketaatan pada Allah. Maka Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika beliau, ya, di hari yang beliau wafat di situ. Hari apa wafatnya? Hari Senin. Ini ya, hari Senin. Jadi di hari itu tatkala sahabat sedang melakukan sholat, hendak melakukan sholat, yang berlaku sebagai imam adalah Abu Bakar As-Siddiq. Ya, ternyata apa? Rasul beliau membuka tirai rumah beliau, karena kebetulan rumah Nabi itu nempel dengan masjid. Ini masjid, itu jendela sudah kamar Rasul. Di hari itu Rasul membuka tirai rumah beliau. Begitu Abu Bakar melihat wajah Rasul yang begitu, yang menampakkan kegembiraan, sampai sahabat mengatakan, kami mendapati wajah Nabi seperti apa? Lembaran-lembaran mushaf Al-Quran. Saking apa? Saking gembiranya Nabi saat itu. Ternyata apa? Abu Bakar sedikit mundur, gak jadi imam. Tapi apa? Rasul ngasih isyarat lanjutkan sholat. Kemudian apa? Rasul menutup tirainya di situ. Ternyata apa? Di hari itulah wafat Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam. Perhatikan apa yang beliau lihat, yang para sahabat melihat bagaimana kegembiraan nampak pada wajah Nabi ketika melihat orang-orang iman yang bersama dengan beliau sedang menjalankan ketaatan kepada Allah berupa sholat berjamaah. Masya Allah ya, makanya seorang mukmin ketika bertemu dengan saudara seiman adalah apa? Gembira, adalah bahagia. Ya, karena memang persaudaraan karena iman itu tidak ada yang lebih kuat, ya, dibandingkan dengan persaudaraan yang diikat dengan apapun. Sampai Rasul menggambarkan bahwa awsaku urul iman al-hubbu fillahi wal-bughdu fillah. Ikatan iman yang paling kuat adalah cinta karena Allah dan benci pun karena Allah. Allah ya. Kita akan mencintai setiap orang beriman, kita mencintai setiap orang-orang soleh, dan kita membenci setiap orang yang ingkar kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu adalah apa? Ikatan iman. Maka Rasul ketika menggambarkan kecintaan satu muslim dengan muslim yang lainnya, apa kata Nabi? Matsalul mu'minina fi tawadihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamatsalil jasadil wahid. Idza ishtaka minhu 'udhun ishtaka sa'irul jasadi bil huma wasahar. Yang artinya permisalan seorang mukmin yang satu dengan yang lainnya di dalam kecintaan, kasih sayang, dan kelemah lembutan mereka seperti satu jasad, seperti satu badan. Jika salah satu anggota badan sakit, maka apa? Anggota badan yang lainnya merasakan apa? Huma, demam. Ya, kita kan sering yang apa, misalkan kejatuhan batu kakinya bengkak, tapi yang demam kepalanya, badannya demam. Badan demam buat sahar dan sepanjang malam tidak bisa tidur. Masya Allah. Maka
ketika seorang mukmin melihat ada mukmin di belahan bumi manapun, mukmin yang tidak kita kenal sekalipun, itu ya, mukmin yang tidak pernah memberi manfaat kepada kita sekalipun, apa perasaan seorang beriman? Maka dia pun bersedih ketika melihat mukmin yang lainnya sedang tertimpa musibah. Itu ya, karena apa? Itulah bagaimana satu mukmin dengan mukmin yang lainnya ya diikat dengan ikatan keimanan. Masya Allah. Dan ma'asyiral muslimin rahimani wa rahmukumullah, ya, sebagai bentuk kecintaan kita sesama muslim, maka insya Allah kita akan kembali melanjutkan pembahasan kita masih di dalam pembahasan kitab Aqidatus Salaf wa Ashabil Hadis, atau dengan judul lain Ar-Risalah Fi'tiqadi Ahli Sunnati wa Ashabil Hadis wal A'immah, yaitu akidah para salaf. Siapa salaf? Itu orang-orang dari kalangan sahabat, tabi'in, tabi'ut tabi'in, itu mana salaf terdahulu. Wa ashabil hadis, dan akidahnya para ashabul hadis. Siapa ashabul hadis itu? Orang yang mempelajari hadis, ya, orang yang memperjuangkan hadis, gitu ya. Namanya juga ashab, pemilik, gitu ya, hadis. Atau dinamakan dengan lain dengan nama ar-risalah fi'tiqadi ahli sunnah, yaitu risalah tentang keyakinan ahlu sunnah dan ashabul hadis serta para imam-imam kaum muslimin dari zaman ke zaman, terutama di zaman sahabat, tabi'in, dan tabi'ut tabi'in. Nah, di pembahasan berikutnya, al-imam Abu Utsman As-Sabuni rahimahullah, beliau membuat bab, yaitu Al-Qur'anu kalamullah ghairu makhluq. Al-Qur'an adalah kalamnya Allah dan bukan makhluk. Kita ingat di awal pembahasan di mukadimah Abu Utsman As-Sabuni, sebab beliau menulis kitab ini kenapa? Karena ada permintaan. Ada salah seorang sahabat beliau untuk apa? Untuk menuliskan suatu akidah keyakinan yang di zaman dulu para sahabat tabi'in tabi'in ini menjadi barometer. Apa? Barometer di dalam al-wala dan barah. Cinta dan benci. Gitu ya. Yang di masa itu bahwa orang akan cinta ketika akidahnya seperti ini, mereka membenci ketika akidahnya tidak seperti ini. Gitu. Makanya akidah yang kita yang penulis kitab nukilkan di sini adalah akidah yang sudah disepakati oleh ulama-ulama di masa dahulu. Masya Allah ya. Maka nanti insya Allah kalau ada kesempatan kita akan membaca akidah yang dinukilkan Imam Bukhari, yang beliau katakan bahwa aku mendapatkan akidah ini dari lebih 1000 ulama, ya, dari berbagai macam negeri. Imam Bukhari, di antaranya masalah ini Al-Quran adalah kalamullah dan bukan makhluk. Ini ya, siapa? Imam Bukhari menyebutkan berapa? Lebih dari 1000 ulama yang beliau ambil ilmunya, ternyata apa? Akidah mereka seperti ini, Al-Quran kalam Allah dan bukan makhluk. Nah, memang kenapa sih? Dampaknya apa? Kalau orang yang meyakini bahwa Al-Quran itu makhluk, konsekuensinya banyak Bapak sekalian. Di antara konsekuensi yang sangat berat, yang pertama, kalau orang mengatakan Al-Quran adalah makhluk, Al-Quran kalam Allah, tapi mereka katakan makhluk, maka ini ada konsekuensi kesyirikan. Kenapa? Karena Allah subhanahu wa ta'ala dan juga Rasulnya memerintahkan kita meminta perlindungan kepada Allah dengan kalimat-kalimat Allah. Apa di antara doanya? A'udhu bikalimatillahi tamati min syarri ma kharaq. Apa artinya? A'udhu, aku berlindung, bikalimatillahi tamah, dengan kalimat-kalimat Allah yang maha sempurna. Min syarri ma kharaq, dari apa? Keburukan yang Allah ciptakan. Saya perhatikan, andaikan kalimat Allah, kalam Allah adalah makhluk,
Berarti apa? Di situ Rasul memerintahkan berlindung kepada makhluk. Apa hukumnya? Syirik kepada Allah. Ini konsekuensinya ya. Maka tidak mungkin. Itu konsekuensi bagi orang yang apa? Mengatakan bahwa Al-Qur'an makhluk. Berarti apa? Nanti ngajari kesyirikan kepada Allah. Nah gitu. Itu di antara konsekuensinya. Berkata Al-Imam Abu Utsman As-Sabuni, beliau mengatakan wa yashhadu ashabul hadithi wa ya'taqidun anna al-Qur'ana kalamullah wa kitabuhu wa khitabuhu wa wahyuhu wa tanziluhu ghairu makhluqin. Kata Abu Utsman As-Sabuni rahimahullah, beliau mengatakan dan ashabul hadis mereka bersaksi ya dan berkeyakinan annal qur'ana kalamullah, Al-Qur'an adalah kalamnya Allah. Apa kalam? Pembicaraan Allah. Siapa yang berkata? Allah yang berbicara, itu maksudnya. Wa kitabuhu, dan kitabnya Allah. Ya. Wa khitabuhu, dan Allah ngajak bicara. Ya, seperti Allah ngajak bicara dengan Nabi Musa alaihissalam. Wa wahyuhu, dan wahyu Allah. Wa tanziluhu, yang Allah turunkan. Ghairu makhlukin, dan bukan makhluk. Masya Allah. Bilo, langsung sebutkan poin. Bahwa akidah ashabul hadith, ya, yaitu keyakinan bahwa Al-Quran adalah kalamnya Allah subhanahu wa ta'ala. Mana dalilnya? Dalilnya Bapak sekalian diantaranya adalah Al-Quran. Terdapat di dalam surat At-Taubah ayat ke-6. Allah berfirman, wa in ahadum minal musyrikin astajaraka fa'ajilhu hatta yasma'a kalamullah. Ya Allah mengatakan, dan jika ahadun minal musyrikin, ada seorang, salah seorang dari kalangan musyrikin, istajaraka, dia minta perlindungan kepadamu. Apa kata Allah? Fa'ajilhu, maka berilah dia perlindungan. Hatta yasma' kalam Allah, agar dia mendengar kalam Allah. Perhatikan, cermati ayat ini. Agar dia, si musyrik ini, mendengar kalam Allah. Apa kalam Allah maksudnya? Al-Quran. Iya kan? Jadi ayat ini bapak sekalian, yaitu perintah Allah subhanahu wa ta'ala, jika ada seorang musyrik, ya, orang kafir, dia datang ke negeri Islam, atau misalkan, ya, dia meminta perlindungan kepada seorang muslim. Itu namanya kafir apa? Kafir musta'min namanya. Atau non-muslim, dia datang ke negeri muslim, kemudian apa? Dia meminta perlindungan kepada pemerintah. Sama. Datang ke negeri muslim, minta perlindungan. Nah itu. Itu mana apa kata Allah? Jika ada seorang muslim, maaf, seorang musyrik, ya datang kepada kalian dengan meminta perlindungan, apa kata Allah? Maka berilah perlindungan. Hatta yasma kalam Allah, sampai dia, agar mereka mendengarkan kalam Allah. Apa kalam Allah di situ? Al-Quran. Karena memang tujuannya bapak sekalian, orang-orang musyrik, mereka bisa mendengarkan Al-Quran. Kenapa? Karena orang musyrik sekalipun, ya, ketika mereka mendengarkan Al-Quran, ternyata tidak seperti yang mereka sangka selama ini. Dan itu banyak sekali. Orang musyrik, apalagi yang paham bahasa Arab, sekali mendengarkan Al-Quran, menyebabkan mereka masuk Islam. Contoh. Ya, contoh. Ketika Rasulullah SAW berhasil menawan. Di dalam suatu peperangan, menawan seorang pimpinan musyrikin yang bernama Sumamah bin Usal. Apa yang Rasul lakukan? Sumamah ini ditangkap dan dijadikan sebagai tawanan. Apa yang Rasul perlakukan? Diikat di tiang masjid. Diikat di salah satu tiang masjid. Apa ditempelengi? Enggak. Ditendang tidak. Dicaci maki tidak. Setiap kali Rasul masuk masjid, Rasul tanya kepada Sumamah, ya Sumamah, kumaha kabar? Gitu. Kata Sumamah, ya kabar saya seperti yang Anda lihat. Jika engkau bunuh saya, kata Sumamah, itu hak Anda. Tapi kalau Anda melepaskan saya termasuk orang yang paling pandai berterima kasih. Sudah, Rasul masuk ke masjid. Beliau sholat menjadi imam.
beliau membaca Al-Quran, beliau memberikan wasiat-wasiat agama. Semua Pak mendengarkan hari pertama Pak. Di hari berikutnya sama Rasulullah masuk masjid tanya, "Sumama, gimana Sumama kabar Anda?" "Kabar saya seperti ini, seperti yang kamu lihat. Kalau kamu bunuh saya hak Anda. Kalau kamu merdekakan saya, ingat saya orang yang pandai berterima kasih." Itu jawabannya. Setelah sekian hari apa yang terjadi? Rasul memberitahu sahabat, "Tolong lepaskan Sumama tanpa syarat sudah." Tanpa syarat, enggak usah bayar apa namanya? Tebusan, udah pergi. Apa yang terjadi Bapak sekalian? Ternyata Sumama pergi dan cari sumur, mandi bersih di situ, masuk masjid lagi, ngapa? Mengucapkan syahadat. Subhanallah. Itu kan? Karena memang orang kafir apalagi ya yang mereka memiliki hati yang lembut, mereka paham bahasa Arab, subhanallah. Ya apalagi hati manusia. Gunung saja andaikan turun kepada mereka Al-Qur'an, maka gunung akan hancur luluh lantak karena takut kepada Allah. Allah mengatakan dalam surat Al-Hasyr, "Walau anzalna hadzal Qur'ana 'ala jabalin la ra'aitahu khashi'an mutasaddian min khasyatillah." Andaikan kami turunkan Al-Qur'an kepada sebuah gunung, apa yang terjadi? "La ra'aitahu khashi'an mutasaddian." Nih, saya engkau mendapati gunung itu khashi', tunduk. Ya. Dan hancur karena takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Coba gunung yang sedemikian kuatnya hancur. Apalagi sekedar gitu ya. Makanya gini kata Allah, jika ada seorang musyrik meminta perlindungan kepada engkau, berilah perlindungan agar dia sempat mendengar kalam Allah Subhanahu wa taala. Siapa yang mengatakan Al-Qur'an kalam Allah? Allah sendiri. Gitu ya, Allah sendiri. Perhatikan. Nah, ini yang pertama. Jadi Al-Qur'an adalah apa? Kalam Allah. Wa kitabuhu. Dan Al-Qur'an adalah kitabnya Allah Subhanahu wa taala. Mana dalilnya? Dalilnya hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Beliau pernah bersabda, "Taraktu fikum syai'aini in tamassaktum bihima lan tadillu ba'dahuma, kitaballahi wa sunnati." Kata Nabi, "Aku tinggalkan di tengah-tengah kalian dua perkara yang jika kalian berpegang teguh dengan keduanya tidak akan tersesat selama-lamanya." Apa itu? Satu, kitab Allah. Apa kitab Allah? Al-Qur'an. Yang kedua, wasunnati, dan sunnahku. Ini perhatikan, siapa yang mengatakan Al-Qur'an sebagai kitab Allah? Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gitu ya. Ini masya Allah. Jadi Al-Qur'an kalam Allah. Yang kedua, kitabuhu. Yang ketiga, wahyunya Allah Subhanahu wa taala. Ya, wahyu Allah. Mana dalil menunjukkan wahyu Allah? Allah mengatakan ya di dalam surat An-Najm, "Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa wahyun yuha." Tidaklah rasul berbicara dari hawa nafsunya, melainkan wahyu Allah yang diwahyukan kepada beliau. Masya Allah. Ini ya. Iya. Tanziluhu ghairu makhluk. Al-Qur'an adalah apa? Diturunkan dari Allah Subhanahu wa taala. Ya, sebagaimana dalil yang beliau nukilkan di sini di dalam surat Asy-Syu'ara ayat 192, Allah mengatakan, "Wa innahu latanzilu rabbil alamin." Dan sungguh Al-Qur'an itu diturunkan oleh Rabbil alamin. Perhatikan, Al-Qur'an diturunkan, bukan diciptakan. Itu ya, perhatikan Allah mengatakan apa? Al-Qur'an diturunkan Allah, bukan diciptakan. Ini menunjukkan Al-Qur'an adalah bukan makhluk. Beliau mengatakan ghairu makhluk. Itu ya. Kemudian kata Abu Usman As-Sabuni beliau mengatakan, "Wa man qala bi khalqihi wa taqadahu fa huwa kafirun indahum." Dan barang siapa yang mengatakan Al-Qur'an adalah makhluk, wa taqadahu, dan dia meyakininya, fahuwa kafirun indahu, maka apa? Dia kufur. Menurut siapa? Menurut para ashabul hadis. Masya Allah. Menurut para ashabul hadis, siapa yang mengatakan dan meyakini Al-Quran makhluk, maka tadi. Kenapa? Karena orang yang meyakini Al-Quran itu makhluk, itu apa? Hakikatnya mereka apa? Mengingkari ayat Allah Subhanahu wa taala. Coba kita lihat dalam Al-Quran. Allah berfirman,
ala lahul khalqu wal amru. Ketahuilah, hanya milik Allah apa namanya al khalqu wal amru. Coba perhatikan, kita cermati ayat ini ya. Ala lahul khalqu wal amru. Ketahuilah, ya, hanya hak Allah penciptaan dan amr, pengaturan amr. Kata para ulama di situ, wau atof ini menunjukkan makna mughayyarah, berbeda. Antara al-khalqu wal-amru berbeda. Perhatikan ya. Jadi antara amru dan khalqu itu berbeda. Kenapa? Pakai wau di situ. Maka penciptaan dengan amr berbeda. Lah, sekarang kalau Al-Qur'an ini termasuk apa? Allah menyebut kalam Allah itu innama amruhu idza arada syai'an. Sesungguhnya urusan Allah. Ya, perhatikan. Ucapan Allah jika menghendaki sesuatu, apa yang Allah ucapkan? Ayyakula lahu kun fayakun. Jadi kun fayakun itu ucapan Allah kan? Apa kata Allah? Itu adalah amarnya Allah. Berarti apa? Antara amar dengan khalq penciptaan itu berbeda. Jangan disamakan. Gitu ya. Masya Allah. Makanya apa kata Abu Usman As-Sabuni ini rahimahullah, bahwa orang yang mengatakan dan meyakini Al-Quran makhluk adalah tadi kekufuran ada pada diri mereka. Kemudian kata beliau, wal Qur'anul ladzi huwa kalamullah wa wahyuhu huwal ladzi nazala bihi Jibrilu 'ala ar-rasul Qur'anan Arabiyyan liqaumi ya'lam. Dan Al-Qur'an yang itu merupakan kalam Allah dan wahyu Allah. Huwal ladzi nazala bihi Jibril, yaitu yang Jibril telah membawa dengannya ya ala rasul, kepada rasul. Jadi Allah ketika menurunkan Al-Qur'an itu apa? Diperantarai Jibril alaihissalam. Jibril kemudian menyampaikan kepada Rasulullah. Sebagaimana di wahyu pertama kali ya. Rasul ketika mendapatkan wahyu pertama kali di mana? Gua Hira. Ketika beliau melakukan tahannus ya, beberapa saat di Gua Hira, tiba-tiba Jibril datang. Sudah kita jelaskan dulu ya di dalam kitab apa? Sittu mawadhi' minas sirah. Jadi tiba-tiba Jibril mendekap Rasul. Mendekap Rasul ya, sampai Rasul nyaris tidak bisa napas. Maka Jibril mengatakan, "Ya Muhammad, iqra." Ya Muhammad, bacalah. Apa kata Nabi? "Ma ana biqari." Saya enggak bisa baca. Diulang lagi berkali-kali. Rasul mengatakan, "Saya tidak bisa baca." Kemudian Jibril mengatakan, "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq." Sampai ayat kelima kan gitu ya. Nah, itu awal kali Allah turunkan Al-Qur'an melalui siapa? Malaikat Jibril alaihi salam. Ya, itu Al-Qur'an. Ya. Adalah Al-Qur'an Arabiyan liqaumi ya'lamun, yang berbahasa Arab agar apa namanya? Liqaumin, kepada suatu kaum agar mereka mengetahui. Masya Allah. Jadi Allah turunkan Al-Qur'an dengan apa tadi? Dengan menggunakan bahasa Arab. Dengan menggunakan bahasa Arab. Basyir wa nadhir, yang Al-Qur'an itu turun sebagai apa? Basyir, memberi kabar gembira, wa nadhir, dan memberi peringatan. Sudah, kabar gembira bagi orang-orang beriman, bagi orang beramal soleh, bagi orang yang memperjuangkan agama. Dengan apa? Surga. Ya, dengan apa? Dengan kebahagiaan, kelapangan hidup di dunia dan di hari kiamat nanti. Kabar gembira, contoh Allah menyebutkan di dalam Al-Qur'an surat An-Nahl ayat 97. Allah berfirman, "Man 'amila shalihan min dzakarin aw unsa wa huwa mu'min, falanuhyiyannahu hayatan thayyibah wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun." Barang siapa yang beramal soleh, baik lelaki maupun perempuan, dan dia orang beriman, apa yang Allah berikan? Satu, falanuhyiyannahu hayatan thayyibah. Sungguh, pasti kata Allah, kami akan berikan kepadanya kehidupan yang baik. Di mana? Di dunia ini. Kehidupan yang lapang, kehidupan yang aman, kehidupan yang bahagia, itu. Bagi siapa? Orang beramal soleh dan dia orang beriman.
di hari kiamat, wala najziyannahum ajrahum bi ihsani ma kanu amalun, dan kami akan berikan ganjaran kepada mereka di hari kiamat nanti dengan yang lebih baik dari apa yang mereka kerjakan di dunia ini. Masya Allah. Ini kan kabar gembira. Bagi siapa? Orang beriman yang beramal soleh. Berupa apa tadi? Kebaikan hidup dunia dan hari kiamat. Apalagi bagi orang-orang beriman di surga nanti, subhanallah. Rasul pernah menyebutkan tentang apa? Tentang manusia yang terakhir masuk surga. Paling terakhir. Rasul menyebutkan dalam hadis yang datang dari sahabat Abdullah ibn Mas'ud, diriwayatkan Imam Bukhari, Imam Muslim. Rasul mengatakan, wallahi inni la a'lamu akhiran nasi khuruja minan nar akhiran nasi dukhulal jannah. Demi Allah, kata Nabi, saya mengetahui manusia yang terakhir yang keluar dari neraka, dan dia manusia terakhir yang masuk dalam surga. Siapa dia? Wa huwa ar-rajul yakhruju minan nari habuan. Itu seorang yang dia keluar dari neraka dalam keadaan merangkak. Terus dia menjauhkan diri dari neraka, tapi apa? Terkadang dia masih terkena percikan api neraka. Terkadang dia mencoba berdiri, tersandung, jatuh lagi. Tapi terus dia lari menjauh dari neraka. Begitu merasa aman dari neraka, dia lihat ke belakang gini. Lihat neraka sambil berucap, tabarakalladzi najjani minki. Ya, segala puji bagi Allah. Maha suci engkau ya Allah yang telah menyelamatkanku dari engkau wahai neraka. Masya Allah, dia pergi. Kata Rasul, dalam kondisi seperti itu, Allah mendatangkan pohon. Coba Pak. Yang di bawahnya ada air yang mengalir. Anginnya sumilir. Masya Allah Pak. Coba, orang di neraka bertahun-tahun. Apa yang menjadi pemandangannya? Yang menjadi pemandangannya adalah api menyala-nyala. Darah di mana-mana. Itu ya. Kemudian teriakan, jeritan, tangisan, umpatan. Nah itu hari-harinya. Kok tiba-tiba lihat pohon? Maka dia mengatakan, ay Rabbi ya Allah, udnuni anhu li astadilla bidilliha wa ashraba min ma'iha. Ya Allah, tolong dekatkan aku ke pohon ini agar aku bisa minum dari airnya dan berteduh di bawah, di bawahnya. Ya, Allah mengatakannya, Ibnu Adam, wahai manusia, apakah andikan aku berikan ini, engkau minta yang lain? Kata dia, enggak ya Allah, aku berjanji enggak minta yang lain. Kata Allah, kamu janji ya? Janji. Akhirnya Allah dekatkan ke pohon tadi. Masya Allah. Silir di bawah pohon. Airnya jernih, diminum langsung. Suweger gitu ya. Begitu dia duduk seperti itu, Allah datangkan pohon yang kedua. Lebih indah dari sebelumnya. Dia minta, ya Allah, dekatkan ke pohon ini. Loh. Tadi sudah minta sekali. Janji lagi kamu. Tapi ya Allah, aku gak bersabar ya Allah. Tolong ya Allah ya, dekatkan ke pohon itu ya Allah. Lagi-lagi Allah Maha Penyayang. Silakan, tapi janji terakhir ini ya. Allah dekatkan orang tersebut ke pohon tadi. Minum dari airnya. Berteduh di bawahnya. Kemudian apa? Dia sambil duduk di situ, tiba-tiba Allah datangkan pohon yang ketiga. Yang berada di pintu surga. Yang tentunya lebih indah dari dua pohon sebelumnya. Dia, ya Allah, ini lebih bagus lagi ya Allah. Tolong ya kedekatkan ke pohon itu. Lah. Bismin pindu. Dua kali. Dia mengatakan, enggak ya Allah, saya enggak sabar ya Allah. Subhanallah. Akhirnya apa? Allah pun mendekatkan orang tersebut ke pohon tadi. Dalam kondisi seperti itu, tiba-tiba apa? Diseru dari dalam neraka, ya Allah, masukkan hambamu ini ke dalam surga ini ya Allah. Maka Allah berkata kepada orang tadi, aturdi laukanat lakan dunia muafiyah. Hai hambaku, apakah kamu ridho? Andikan aku berikan kepada engkau kenikmatan surga ini seperti dunia beserta isi. Apa kata orang tadi? Hai Rabbi, wahai Allah. Atutuhikuni wa anta Rabbul Amin. Ya Allah, apa engkau menertawakanku? Sedangkan engkau adalah Rabbul Alamin. Coba Rasul ketika menyebutkan hadis ini tertawa beliau. Kenapa? Masya Allah, mau candaan sih. Gitu ya. Maka Allah mengatakan di akhir hadisnya, walaka mislu asyri amsali dunia. Dan engkau akan mendapatkan kenikmatan surga seperti 10 kali lipat dunia beserta isi.
Allahu Akbar. Itu manusia terakhir yang masuk dalam surga. Itu apa? Kabar gembira. Ya? Iya, Al-Qur'an hadis Nabi fungsinya apa? Basyiron, memberikan kabar gembira. Nadhiron, dan memberikan apa? Peringatan. Peringatan apa? Peringatan dari orang-orang yang kafir kepada Allah, bermaksiat kepadanya. Jadi ya, contohnya apa? Banyak sekali ayat-ayat Al-Qur'an yang memberikan peringatan kepada orang-orang yang kafir. Ya? Ya. Apa di antaranya? Bahwa orang-orang kafir itu kullama najidat juluduhum badalnahum juludan ghairaha liyadzuqul adzab. Sesungguhnya penghuni neraka setiap kali kulit mereka terbakar, hangus dan habis. Bagaimana? Badalnahum juludan ghairaha, kata Allah, kami gantikan dengan kulit yang baru. Liyadzuqul adzab, agar mereka merasakan siksaan Allah yang maha dahsyat. Jadi gitu, Pak. Ditambah lagi pada kulit-kulitnya penghuni neraka. Itu tidak seperti kulitnya kita. Rasul menyebutkan kulit itu tebal sekali itu, Pak. Ya, tebal sekali. Nah, kemudian apa? Setiap kulit ini dibakar dan gosong habis, Allah ciptakan yang baru. Bukan Allah matikan, tapi apa? Allah ciptakan yang baru. Nah, ini kan semua adalah apa? Peringatan dari Allah. Kama qala azza min qa'il, sebagaimana Allah berfirman dalam surat Asy-Syu'ara, wa innahu latanzilu rabbil alamin nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal mundirin bilisanin arabiyyin mubin. Sesungguhnya Al-Qur'an latanzilu, subuh turun ya dari rabbil alamin, dari Allah Rabb semesta alam. Nazala bihi ruhul amin, yang telah turun dengannya ruhul amin. Siapa ruhul amin? Jibril al-amin, malaikat Jibril yang terpercaya. Ala qalbika, atas hatimu, litakuna minal mundirin, agar kamu menjadi orang yang memberi peringatan. Bilisanin arabi mubin, dengan lisan orang-orang Arab yang jelas. Ya, jadi Allah apa namanya memilihkan Al-Qur'an dengan menggunakan bahasa Arab. Masya Allah, ya. Iya, dengan menggunakan bahasa Arab. Kemudian kata penulis kitab di sini, wa huwal ladzi ballagha ar-rasul ummatahu kama umira bihi fi qoulihi ta'ala. Dan Al-Qur'an itulah yang Rasul telah menyampaikan kepada umatnya, kama umira bihi fi qoulihi ta'ala, sebagaimana beliau diperintahkan dalam firman Allah Ta'ala, ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilaika min rabbik. Wahai Rasul, balligh, sampaikanlah apa yang telah diturunkan kepada engkau dari Allah Subhanahu wa taala. Perhatikan. Jadi Rasul diperintahkan Allah Subhanahu wa taala untuk apa? Untuk menyampaikan kepada umat manusia Al-Qur'an yang telah diturunkan Allah kepada beliau. Insyaallah ya, ini juga penetapan bahwa Al-Qur'an itu diturunkan oleh Allah, bukan diciptakan. Kemudian kata beliau, fakana alladhi ballaghu kalamahu azza wa jalla, dan beliau Rasulullah adalah yang apa? Yang menyampaikan apa namanya? Kalam Allah Subhanahu wa taala. Wa fihi qala sallam, dan Rasul bersabda, atamnauni an uballighu kalam rabbi. Perhatikan. Rasul pernah berkata kepada orang musyrik, atamnauni, apakah kalian menghalangiku untuk aku menyampaikan kalam Allah Subhanahu wa taala? Perhatikan. Rasul mengatakan apa? Atamnauni, apakah kalian menghalangi, mencegah aku an ubalighu kalam rabbi, untuk aku menyampaikan kalam Rabbku, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Coba. Rasul mengatakan apa? Itu kalam Allah. Apa yang Rasul sampaikan sih? Al-Qur'an. Ya kan gitu. Rasul di dakwah kemana-mana itu yang beliau sampaikan adalah Al-Qur'an. Bukan ucapan siapa-siapa, ucapan Allah Subhanahu wa taala. Gitu ya? Iya. Kemudian kata beliau, wa huwal ladzi tahfaduhu sudur wa tatluhu al-sinatu wa yuktabu fil masahifi kaifa matasarrafa bi qira'ati qari'in wa lafdi lafidin wa hifdi hafidin
wa haitsu tuliya wa fi ayyi mawdhi'in quri'a aw kutiba fi masahifi ahli al-islam wa alwahi sibyanihim wa ghairiha kulluhu kalamullah azza wa jalla. Kata penulis kitab, wa huwa alladhi, dan kalam Allah itu apa? Yang tahfaduhu sudur, yang dihafal di dalam hati-hati. Jadi kita kalau ngapal di mana Pak? Otak atau hati? Hati. Jadi ngapal Al-Qur'an itu di hati, bukan di otak. Gitu ya. Al-Qur'an dihafal ya apa? Di hati. Di hati ngapal itu. Makanya kalau orang lali tidak zikir kepada Allah, melupakan itu, ya lupa. Insyaallah ya. Jadi apa yang kita hafal dalam hati, surat Al-Falaq, An-Nas, Al-Ikhlas, itu apa? Kalam Allah. Itu Pak ya. Jadi apa yang ada dalam hati kita itu kalam Allah. Wa tatluhu al-sinah, dan apa yang dibaca oleh lisan-lisan itulah kalam Allah. Kita baca itu Al-Falaq, Al-Baqarah. Apa yang kita baca? Kalamnya Allah Subhanahu wa taala. Ya. Makanya Bapak sekalian, nanti menjelang hari kiamat ketika Allah melihat bahwa keadaan manusia yang sudah kufur kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena Rasul mengatakan menjelang datang hari kiamat, maka keadaan bumi ini sudah tidak ada lagi orang mengucapkan kalimat Allah. Rasul mengatakan la taqumu sa'atu hatta la yuqalu fil ardi Allah Allah. Tidak akan pernah datang hari kiamat sampai di muka bumi ini tidak ada lagi orang yang mengucapkan kalimat Allah. Enggak ada orang sholat, enggak ada orang adzan, tidak ada orang baca Al-Qur'an, tidak ada orang pengajian, enggak ada sudah. Kan gitu. Nah, ketika kondisi manusia seperti itu, bagaimana? Allah jaga Al-Qur'an. Dengan cara apa? Allah cabut Al-Qur'an. Dari mana di antaranya? Dari hati-hati para penghafalnya. Tiba-tiba orang yang dulu pernah punya hafalan satu juz, satu surat, lupa semua, hilang semua saat itu. Ya, tambah parah keadaan manusia saat itu. Intinya, maka apa yang kita hafal dalam hati kita berupa Al-Qur'an itu kalam Allah. Dan apa yang diucapkan lisan-lisan manusia itu kalam Allah. Wa yuktabu fil masahif, dan apa yang tertulis dalam mushaf-mushaf itu apa? Kalam Allah. Gitu ya. Jadi kalau kita misalkan gini Pak, kita punya lembaran gini. Ditulis Al-Qur'an. Apa ini? Kalamnya siapa ini? Kalam Allah Subhanahu wa taala. Gitu ya. Makanya apa? Nanti menjelang hari kiamat, Allah ketika mencabut Al-Qur'an itu dari mana? Dari mushaf-mushaf. Begitu orang-orang membuka Al-Qur'an yang dulu penuh dengan kalam Allah di situ, tiba-tiba kosong sama sekali. Kitab-kitab ya yang isinya tentang kalam Allah, Al-Qur'an, hilang tiba-tiba isinya. Yang ada yang tertinggal tinggal ucapan-ucapan manusia. Ya, Allah angkat kalam Allah itu. Kaifa matasarrafa bi qira'ati qari'in. Bagaimanapun yang dibaca orang yang dibaca. Apa yang dibaca? Kalam Allah. Tadi kan? Tadi apa namanya? Ketika Allah mengatakan jika ada orang musyrik minta perlindungan kepada engkau, berilah perlindungan hatta yasma kalam Allah, sampai dia mendengar kalam Allah. Kalam Allah yang dibaca siapa? Orang yang membaca. Berarti kan ya? Jadi ada orang membaca Al-Qur'an, dia dengarkan itu, akhirnya dia beriman. Apa yang dibaca oleh imam misalkan? Kalam Allah Subhanahu wa taala. Jadi apa yang kita baca itu kalam Allah. Ya. Wa lafdhi lafidin, dan apa yang dilafadzkan orang yang melafadzkan. Wa hifdhi hafidin, dan apa yang dihafal orang yang menghafal. Itu semua adalah apa? Kalam Allah Subhanahu wa taala. Maksudnya Al-Qur'an ya, jadi Al-Qur'an ya. Wa haitsu tuliya, bagaimanapun dibaca. Wa fi ayyi mawdhi'in quri'a, dan di tempat manapun Al-Qur'an dibacakan. Aw kutiba fi mushaf al-Islam, atau yang dituliskan pada mushaf ya kaum muslimin ya. Wa alwahi sibyanihim aw ghairiha, dan pada lembaran-lembaran anak-anak mereka yang belajar. Gitu ya. Apa yang mereka tuliskan dalam lembaran-lembaran itu, kulluhu kalamullah, itu semua adalah kalamnya Allah. Kita ngajari anak-anak TPQ,
sekolah diniyah kan baca Iqra jilid 1 sampai 6 gitu ya. Jilid 6 sudah banyak ayat-ayat itu. Apa yang tertulis di situ? Kalam Allah Subhanahu wa taala, surat Al-Falaq, surat An-Nur, itu kalam Allah. Ya di situ ya. Jadi beliau mengatakan bahwa memang di masa dahulu metode para ulama ketika menghafal Al-Qur'an itu banyaknya dengan apa? Dengan cara ditulis terlebih dahulu. Tulis dulu baru diapal. Ternyata menurut menurut pengamatan itu termasuk cara menghafal Al-Qur'an yang paling bagus. Jadi sebelum dihafal ditulis dulu. Nah, di zaman kita ini masih ada beberapa negara seperti daerah Lebanon ya. Itu ya, itu modelnya gitu, Pak. Jadi kalau menghafal Al-Qur'an itu enggak kayak kita di mushaf gitu. Jadi cara mereka itu ditulis dulu di kertas. Atau kalau di Afrika itu ya, kalau di YouTube kan ada itu di apa, di papan gitu ya, tulis papan itu. Ah, itu ternyata menghafalnya itu lebih bisa menguatkan, ini kata beliau. Dan apa-apa yang tertulis di apa, di lembaran-lembaran atau di pelepah-pelepah kurma, di kulit-kulit, di batu-batu, kata beliau, kulluhu kalamullah, itulah semua kalam Allah Subhanahu wa taala. Intinya apa? Al-Qur'an yang dituliskan, yang dibacakan, yang dihafal itu adalah kalam Allah Subhanahu wa taala. Wa huwal Qur'anu bi ainihi alladhi naqul, dan itu adalah Al-Qur'an dengan zatnya yang kita mengatakan innahu ghairu makhluq. Itu bukan makhluk. Loh, Ustaz, bagaimana dengan Al-Qur'an kan kertas? Iya, memang. Kalau kertas ini tintanya itu makhluk. Cuman bahwa tinta untuk menuliskan apa? Untuk menuliskan kalam Allah. Gitu loh. Gitu ya. Apa yang tertulis apa itu kalam Allah Subhanahu wa taala. Apa yang kita baca iya itu kalam Allah Subhanahu wa taala. Walaupun apa? Ucapan kita itu yang keluar itu makhluk kan gitu. Cuman apa yang kita ucapkan kalam Allah Subhanahu wa taala. Kata beliau, "Faman za'ama annahu makhluk fa huwa kafirun billahi al-'azim." Kata Abu Subhanahu Sabuni, dan barang siapa menyangka bahwa itu semua adalah makhluk, maka dia telah kufur kepada Allah yang Maha Agung. Masya Allah. Perhatikan. Akidah ini, kata beliau, bukan beliau ambil dari diri beliau. Tapi apa? Dari ulama-ulama terdahulu, dari sebelum zaman beliau. Perhatikan. Jadi kita kan, konteks kitab ini, Abu Usman As-Sabunui sedang menjelaskan apa akidahnya ulama terdahulu dari kalangan para sahabat, muridnya Nabi, kemudian siapa tabi'in dan tabi'ut tabi'in. Yang notabene mereka iman para sahabat adalah iman percontohan. Ya, Allah mengatakan fa in amanu bimitsli ma amantum bi faqad ihtadaw. Jika mereka orang-orang Yahudi, ini ayat berkaitan orang Yahudi ya, tapi tentunya semua manusia, jika mereka beriman seperti imannya kalian. Pertanyaan sekarang, kalian di dalam ayat ini dulu turun di zaman siapa? Sahabat. Andaikan mereka beriman seperti iman kalian, kata Allah. Imannya para sahabat. Faqadih tadau. Maka niscaya mereka mendapatkan petunjuk. Masya Allah. Ini ya. Ini subhanallah, Abu Usman As-Sabuni di sini, rahimahullah, beliau menjelaskan tentang pokok-pokok akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kemudian beliau di sini menukilkan ucapan-ucapan dari ulama-ulama sebelum beliau. Insya Allah subhanahu wa ta'ala kita akan baca di pertemuan yang akan datang. Ini Bapak sekalian, sedikit yang bisa kita sampaikan. Semoga bermanfaat dan semoga Allah subhanahu wa ta'ala menjadikan ilmu yang kita dapatkan adalah ilmu yang semakin menguatkan iman dan ketakwaan kita kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Amin, rabbal alamin. Sebelum saya tutup, barangkali disampaikan atau ada ditanyakan atau yang sebagainya, maka dipersilakan. Atau ada yang perlu diskusikan, maka dipersilakan. Tidak ada, berarti kita sampai di sini ya. Semoga bermanfaat dan kita bermohon kepada Allah, semoga Allah subhanahu wa ta'ala menerima segala amal soleh kita, mengampunkan dosa dan khilaf kita, serta semoga Allah subhanahu wa ta'ala memasukkan kita semua ke dalam surga yang tertingginya. Amin rabbal alamin. Subhanallah.
bihamdik. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.